escuchamos el gluglú de los manantiales. Y si un pájaro mueve un ala, también lo oigamos. Y si una hormiguita mueve una patita, que también la oigamos. Y si un corazón late con fuerza, pum, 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 nos parezca una mano apartando los juncos en la orilla. ¡Ay! Nosotros, personajes nacidos en el interior de Federico García Lorca y que vivimos gracias a él, les presentamos. Para que todos en compañía honremos su memoria. Federico García Lorca vive en su poesía, en su música y en sus personajes. Campos, es sangre de poetas que dejaron sus almas perderse
en los senderos de la naturaleza. ¡Ay, qué armonía derrama al brotar de la peña! Se abandona a los hombres con su dulce cadencia. La mañana está clara, los hogares humean y son los humos brazos que levantan la niebla. Escuchad los romances del agua en las choperas. Son pájaros sin alas, perdidos entre hierbas. Los árboles que cantan. ¿Qué es el santo bautismo, sino Dios hecho agua que nos unge la frente con su sangre de gracia? Por algo Jesucristo en ella confirmóse. Por algo las estrellas en sus ondas descansan. Por algo Madre Venus en su seno engendróse. Que amor de amor tomamos cuando bebemos agua. Es el amor que corre, todo manso y divino. Es la vida del mundo, la historia de su alma. Ella lleva secretos de las bocas humanas, hermana. Cristo debió decirnos, confesaos con el agua de todos los dolores, de todas las infamias. ¿Y a quién mejor, hermanos? Entregar nuestras ansias que a ella que sube al cielo en el volveras vestidas con rosa guirnaldas y los ojos se pierden en regiones doradas. Oh, fortuna divina, por ninguno ignorada, agua dulce en que tantos sus espíritus lavan. No hay nada comparable con tus orillas santas cuando una tristeza honda nos ha dado sus alas. La hoguera pone al campo de la tarde unas astas de ciervo enfurecido. Todo el valle se tiembla. Por sus lomos caracolea el vientrecillo. El aire cristaliza bajo el humo. Ojo de gato triste y amarillo. Yo en mis ojos paseo por las ramas. Las ramas se pasean por el río. Llegan mis cosas esenciales. Son estribillos de estribillos. Entre los juncos y la baja tarde. Qué raro que me llame Federico. Y ya está. Y decían que es que estaba estudiando para poeta. Y a mí me gustaba mucho asomarme con los demás chiquillos. Y ya está. Y es que Federico era del tiempo. Pues le gustaban mucho las procesiones. Un pito decía cuatro cosas que así estaba, hasta que los chiquillos y la gente se rieran y sacaran un dinerito. Y quiso que una tía suya le hiciera los muñecos de cartón para hacer los títeres. Y ya los tenía. Y por eso fue lo de invitar a las vecinas para venir al teatro. Le aplaudían mucho, que era lo que él quería. Hoy se ponía muy contento y le daba mucha risa de que lo aplaudiera. Rosita, ten paciencia. ¿Qué vas a hacer? ¡Dime! ¡Qué sabes tú! Flotantes números negros.
remanso del aire bajo la rama del eco, el remanso del agua bajo fronda de luceros, el remanso de tu boca bajo espesura de besos. Ya viene la noche. Golpean rayos de luna sobre el yunque de la tarde. Ya viene la noche. Un árbol grande se abriga con palabras de cantares.